Hélène, princesse grecque, héroïne de l'Iliade, célèbre par sa grande beauté. Elle était si belle que sur son passage, les roses rouges des jardins de Troie pleuraient de rage leurs pétales de sang. Hélène s'en souciait peu. Petite et porcelaine, elle ondulait pieds nus sur le marbre blanc, les seins pointillant sous la soie trouble, le cul ferme et décidé, posant sur l'Archéen le regard sacrilège de ses yeux éméchés. Les hommes d'acier parfois laissaient la guerre pour fondre au feu terrible de son sourire à bouche ouverte, où se lisait estompée l'inoubliable promesse des plus vibrants paroxysmes. Hélène était la fille de Léda et de Zeus. Ce dernier, dont la moralité n'aurait pas résisté à une fouille à la frontière turque, eut recours au plus odieux des stratagèmes pour séduire Léda. La sachant coutumière de sieste ombrée au bord du lac Thermolactos, il n'hésita pas à se transformer en cygne pour aller trompeter de joie près de la belle assoupie qui, connement ornithophile comme la plupart des jeunes filles qui ne se sont pas encore fait fianter sur la robe de bal en flirtant sous les platanes de Cavaillon, commença sans malice à lui lisser le col. De cette idylle contre nature, Léda, outre Hélène, eut 3 autres enfants. Clytemnestre, future femme d'Aga, bien qu'elle n'eût pas le même nom, et les impayables duettistes Castor et Pollux, dont la mise sur orbite a formé la constellation des Gémeaux. Quand Léda comprit de quelle bassesse elle avait été victime, elle entra dans une colère olympique, lapida le cygne à mort, et se le servit confit entouré de pommes salardaises, revenues dans la graisse de cygne et garnies de champignons de Paris. Cependant, Hélène s'épanouissait à l'ombre des oliviers. Frêle enfant, au rire frais comme un ruisseau d'été, elle sautillait gaiement derrière les papillons blancs, cheveux au vent et feu au cul. Un jour, qu'elle s'effleurait à l'anguille au pied d'un cyprès, elle vit passer sur un cheval blanc un très joli roi charmant qui, champêtre et luxurieux comme on peut l'être au printemps, mit pied à terre pour contempler un peu cette fée naturelle aux yeux mi-clos qui semblait jouer d'une harpe invisible au creux de ses blondeurs secrètes. « Bonjour, belle Hélène, je suis Ménélas, et vous trouve émouvante. » Elle savait qu'il avait fondé Sparte et qu'il était monté comme un âne. Elle lui donna son cœur, ses fesses, 3 enfants, et l'occasion de caracoler fièrement devant Troie à quelque temps de là. Offenbach et ses 2 librettistes, qui furent les 3 plus grands humoristes du Second Empire, vous raconteraient cela mieux que moi. Sainte Hélène, 280-330, fut la mère de l'empereur Constantin, celui qui voyait des croix partout et auquel les papes d'aujourd'hui doivent encore de pouvoir déconner au balcon sans risquer de finir au lion. Avant de faire sainte, cette Hélène-là concubinait notoirement avec Constance Chlore. On voit par là combien les mœurs au sein de l'Église ont évolué dans le bon sens. De nos jours, une salope désireuse de se faire béatifier devra désormais brûler bien des cierges et fumer maints archevêques. Les Hélènes sont généralement fières, hardies, dures au chagrin, mais fragiles au fond, pimpantes, égales d'humeur, indispensables. Celles qui sont nées sous le signe des Gémeaux connaîtront un grand amour avec moi, mais pas maintenant. Il faut que j'attaque la page des I.